Pamiarsa, panyatusan krama Buleleng tedun ka pasisi antuk mersihang Bali saking leluu. Parikrama inucap kamargiang antuk sinarengan ring pepitu pasisi pinaka sokongan program Indonesia Asri Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto. Mabersih ring pasisine kamargiang ring Pante Kampung Baru antuk nedunang baga pemerintah, TNI, Polri, pelajar kantos komunitas lingkungan, tios ring wewidangan pasisi, 148 desa ring Kabupaten Buleleng taler ngamargiang parikrama sakadi inucap ring wewidangan soang-soang. Bupati Buleleng I Nyoman Sucitra nugesang, parikrama inucap pacang mamargi nglantur, pinaka kasumekenan antuk ngemit pasisi miwah palemahan. Raris luu sane mapupul pacang mapilah tur maangkut ka TPA Bengkala, antuk selanturnyane kaolah malih, malarapan prakanti pantaraning pemerintah miwah krama, Buleleng nugesang kasumekenannyane antuk ngwetuang wewidangan sane bersih, sehat, tur lestari. Yasri Yuli, Bali TV.